сабақтан қалған ба? ұбт келе жатыр, оқушылардың барлығы сәттілік. Оқыңыздар уақыт болғанша. Уақыт бар кезде оқып алыңыздар, себебі білім үшін керек нәрсе. Мектеп кезі ең тәтті кез. Мен әлі күнге мектебімді сағынамын. Я ештеңке уайым бәрі ештеңке жоқ, сондықтан өздеріңізге уақыт арнайтын кез, сондықтан өздеріңізге уақыт арнап білім жинай беріңіздер. Сол күшті-күшті мамандар күтеміз. Учите языки обязательно. Сейчас, в настоящее время, нам очень нужны языки, поэтому изучайте как можно больше языков. Бір болжақында ағым беріміз, сені түрбіткім келеді, бірақтан да білесің ба, everyday dance-ың ба, осындай сәттері қимылда білесің ба, айыбетте. Несің не айып бітесің, ауырмен қайда кетесің, жақсы мен бейік шетесің, арта қалады білесің, оны сен өзің білесің, жұртықтесе кекілмесің, әркім өзіңе сөйлесің, қараңғылықты көрмесің.